день победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты. Солдатушки, бравые петушки, где же ваши деды? Наши деды в славной Победе, вот где наши деды. Наши деды в славной Победе, вот где наши деды. Солдатушки, бравые петушки, где же ваши сёстры? Наши сёстры фиксами остры, вот где наши сёстры. Наши сёстры фиксами остры, вот где наши сёстры. Солдатушки, бравые петушки, где же ваша слава? Наша слава — российская держава, вот где наша слава. Наша слава — российская держава, вот где наша слава. Алай йисуз Ватандин ЧӀехи дяведа Советрин Союзди къазанмишай гъалибвилин 74 йис тамам жезва. Немсерин чапхунчийрихъ галаз къизгъин женгера иштиракай кьегьал ветеранрин жергеяр къвердавай кьейи жезватӀани, абуру чпин чанарилай гъил къачуна къазанмишай гъалибвал чна, абурун невейри садрани рикӀелай алуддач. 9 лагьай май. И гъалибвилин сувар квез виридаз мубаракрай. Къуй куь кӀвалера, хуьрера, вири дуьньяда ислягьвал хьуй. Кьилел михьи цав, чимирагъ хьурай. Дяведай тахтай вирибур рикӀел хьунин лишан яз чи вири хуьрера обелискаяр хкажнава. Абуру чпин чанар пучна, душман терг авун несилрин игитвал, гьакъикъи уьтквемвал, къаст ва къуват хъсандиз лишанламишзава. Абурун экуь къаматар эбеди яз чи рикӀера амукьда. Чи рикӀелай садни алатнавач. Жегьиларни, командирарни, жергедин аскерарни, рушарни, яшлубурни, а залум цӀаяр багъри ватан хуьн патал чанар эцигайбур. Игитриз эбеди баркалла. Чна а женгерай игитвилелди экъечӀна хтай вирибурал рикӀин сидкьидай дамахзава. Фронтовик лагьай чӀехи тӀварцӀиз икрамзава. Къе чна 9 лагьай майдин гъалибвилин суварин мярекат ачухарзава. Вирдан гьана шадвалар, сесер, дуьнья шад авур 9 лагьай майдин юкъуз, вагьши тир душман амукьна, сесер, кьир тун хура гъилериз рехъ гуз. Дяведин цӀа хьайибур пуч, жегьил заман акурбур гуж, бес вучиз икӀ бахтсуз хьанай, дуьньядилай вахтсуз фенай? Хендек хьана лезги рушар, луватӀа къушарин ухшар, чан чешне я абур вахар, сабур дик тухвай йиф-йикъар. Балаяр, квекай шегьерар хьурай чаз, це хуш бегьерар, ислягьвал, хийир хьуй кӀвале, мел-мехъерик гьар са хуьре. Вириз ая гьуьрмет, ватандин чи хуьй къимет, тӀалабзава хьурай куь кьин, такурай мад дяведин чин. Баркалла квез, чан бубаяр, рикӀел хуьх яб са балаяр, ветеранрин чӀугур зегьмет квадармир лайих къимет. Дяведин цӀа кайибур пуч, зегьил заман акурбур гуж, бес вучиз икӀ бахтсуз хьана, дуьньядилай вахтсуз фена? Аялар, ша чна чаз ихьтин бахтлу уьмуьр багъишнавай, ислягьвал къазанмишнавай игитриз гьуьрмет ийин. Са декьикьада кисна акъвазин. квай кӀвале, мел-мехъерар гьар са хуьре. Лезги лагьайтӀа рикӀела, Лезгистани куь мецела, алудмир квез хьурай веси, къаникайни хьухь иеси. Квез зи вилиз ая гьуьрмет, ватандинни чир хьухь къимет. ТӀалабзава квез хьурай кьин, такурай мад дяведин чин. Вставай, народ, услышав клич земли, на фронт солдаты-герои ушли, и вместе собрались они в бой, сражаясь за Родину, за нас с тобой. Хотели отомстить врагу поскорей, за стариков, за женщин, за детей. Кьуьд лагьай май, им гьи югъ я, чаз гъалибвал гъайи югъ я. Рустамдал югъ пайдахъ, лепеяр гуз сар са патахъ, чи къудрат совет аскер, гъалиб хьана кат немсер, кьулухъ катна къанни душман, азад хьана къайи ватан, туфенг кьуна, куьтен кьуна, аскерри чил садна. Европадиз шумуд уькве, фатна бахтар ийизвай рекье, игитар чан самбар хьана, кьуьд лагьай май сувар хьана, чи уькведиз авай тустар машгьур хьана кьуьд лагьай май. Кажется порою, что солдаты Машгьур сувар кьуьд лагьай май, вуч халкьдин гьунар я. Лекь тагана душман кӀварай, лекьарай тефидай йикъар я. Агъзурралди жегьил чарар, селеф хьана шехьна халкьар. Кашни мекьни эхна вири, совет ватан хвена къени. Экуь къастар авай рикӀе чаз масан, хура къана несил патал милаим, гъалибвилин йикъан къадим барук хьтин, ни такурдаз, тӀал такурдаз чир жедач. Кьуьд лагьай май, им гьи югъ я, чаз гъалибвал гъайи югъ я. Лезгистанда яру пайдах, лепеяр гуз гьар са патахъ. Душмандикай туна непце, лугьуз буба гьахьна рекье, винтовкадин цӀакай гуьлле гьат хьана душмандин рекье. Вири халкьди эцигна цӀа, душмандикай хвена ватан, хкуна къайгъудин рувар, ислягьна чаз чилер цавар. Рехъ хъуьрезва мадиз цава, рикӀиз хуш я майдин гьава, ашкъи, гьевес ава чанда, майдин сувар рикӀиз кӀанда. Къе гьикьван иер югъ ятӀа, вили цав, михьи гьава, сагърай чи бахча. Ша чна чи рикӀ алай пешеяр хкведа. Ша. Заз гьил гзаф кӀанда, закай гимидин капитан жеда. А закай гъвечӀи классрин учительница жеда. Вуна квекай фикирзава, я Сумая? За зи мурадкай духтур хьана. Дяве башламишна. РикӀе авай мурадар кьилиз акъатун патал чи жегьилар ислягьвал къазанмишиз фена. Рушари чпин вилерал алай накъвар михьзава ва абур рекье тазва. До зари, до светла, до утра. Возвращайся, муж к жене, возвращайся, брат к сестре. Возвращайтесь, возвращайтесь, возвращайтесь. Гуьзел майдин шагьвардал къе пайдахри гузва лепе, Чаз ислягьвал кӀанда лугьуз, шадвал ава уьлкве-уьлкве. Майдин сувар атана ислягьвили таз дуьньядал мягькем хьурай стхавал вири халкьар арада. Майский праздник, День Победы, отмечает вся страна. Одевают наши деды боевые ордена. И сюда зовёт дорогу на торжественный парад. И задумался с порога, с этим бабушки глядят. И дуьньядал виридалай герек тир ваз вуч я, бала? Азиз диде, ватан я ам, гьа вич чими къужах хьтин, чи бубайрин ивидин ранг, авай яру пайдах хьтин. И дуьньядал виридалай гуьрчегди ваз вуч я, бала? Азиз диде, ватан я ам, сабухдал мекер алай, буруд такьан вили цавар, спутникрин уьквер алай. И дуьньядал виридалай буржлуди лагь вуч я, бала? Азиз диде, ватан я ам, садрани кьил агъуз тежез, цӀарайвал цӀурур тежез, туралвал атӀуз тежер. И дуьньядал виридалай бахтлуди лагь вуж я, бала? Азиз диде, чидачни ваз виридалай бахтлуди къе зун я, диде, гьа бахтлу ваз захъ дуьньяда чӀехи ватан хьун я, диде. Гьар садаз къвез манидин ван, майдин сувар рикӀиз я кӀан, и чӀал алаз шад тир хъуьруьн, гьевес артух жеда рикӀин. Къазанмишай кьегьал вилер, азад хъийир шегьер, хуьрер, майдин цуьквер аваз гъиле, тухузва шад сувар кьиле. Чаз багьа тир ветеранар, квелди я чи халкьдин гьунар, чи халкьдиз къе виридаз кьисмет хьана и гуьзел къар. Мецел агъа алай къаргъа, кукӀвар хьанвай вичин мука, совет аскердин тир гьунар, азад авур вири халкьар, куьн гьунарар хуьда рикӀе, азад авур совет уьлкве, багьа сувар тухуз кьие, халкьар аваз шадвал ийиз къе. Гьа и манидалди чна чи мярекат акьалтӀарзава. Къуй чи балайрин кьилел экуь ва чими рагъ хьурай, ислягь ва михьи цав хьурай, гележег бахтлуди хьурай. Дяве лугьудай гаф гьич садрани ван тахьуй. Жедай гъалибвилер анжах кӀелунра, илимра, спортра хьурай.